Бұл шақырып жаңбыр жауғызудың зияны болу мүмкін. Ауыл шаруашылығы вице-министрі Азат Султанов жаңбырада матанып кеткен Алтай Айнабектің Арал теңізін толтырам деген жобасына қатысты осындай пікір білдірді. Оның айтуынша, бұған дейін шетелден мамандар бұл шақырып жаңбыр жауғызайық деген ұсыныс білдірген, алайда оның экологиялық мәселесінде ескерген жөн дейді вице-министр. Себебі бір жерде жаңбыр жауғанмен келесі бір жерде зияны тиюі мүмкін. Сондықтан бұл мәселеде әлі де жан-жақты зерттеуді қажет етеді, деді ол. Экология министрінің бірге біз ол жұмысын жасадық, бірақ қазіргі уақытта ешқандай осылай ғылыми да қорынтары да жоқ, опыты тәжірибеде де жоқ, субсидия, ол ешқандай субсидия бізге заң бойынша да жатпайды.